Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Asyhadu an la ilaha illallahul malikul haqqul mubin. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu shadiqul wa'dil amin. Amma ba'du. Hadirin jamaah rahimakumullah, puja puji mari kita tetap haturkan, kita panjatkan kedat Allah Azza wa Jalla, dat yang maha tinggi, yang maha luhur, yang maha segala-galanya. Mudah-mudahan kita termasuk oleh Allah dicatat orang-orang yang pandai bersyukur. Sebab dalam ayat Al-Quran, qalilam ma tashkurun, sangat sedikit sekali orang yang selalu bersyukur. Sehingga para sahabat itu berdoanya, Allahumma ij'alna minal qalil, Allahumma ij'alna minal qalil, Allahumma ij'alna minal qalil. Ya Allah, jadikanlah aku termasuk orang yang sedikit. Nah, siapa yang sedikit itu? Yang tashkurun. Sedikit orang yang bersyukur. Kaki sehat, tidak dilangkahkan ke masjid. Laki-laki itu, sebaik-baiknya laki-laki itu sholatnya di masjid kalau tidak ada udur. Tidak ada udur ya Bu, halangan, diburu-buru waktu, atau capek karena udah kasab. Kalau subuh itu setidaknya sudah ada istirahat, kecuali mungkin yang shift malam. Jadi laki-laki itu sebaiknya laki-laki sholat yang wajibnya itu yang 5 waktu itu di masjid. Perempuan ya di rumah. Bagaimana kalau ke masjid? Tidak ada larangan, sebab banyak hadis Rasulullah kalau perempuan sholatnya di masjid, waro'a rijal, di belakang laki-laki. Ada orang yang ngomong jangan di masjid, mending di rumah. Nah, hari ke masjid dilarang, hari tingjarius karena motor ke pasar sorangan, beli seblak sorangan. Ya, leres tebu. Masa ari naik motor boleh sorangan ari ke masjid ulah, asa teu kahartipan. Ka pasar, ka Permata Biru ka hareup perempuan sorangan ari ka masjid ulah. Nah, itu kan tidak pakai usul fikih. Qalilam ma tashkurun, sedikit orang-orang yang bersyukur. Hadirin jamaah rahimakumullah, sholawat serta salam semoga senantiasa dilimpah curahkan kepada junjungan alam, junjungan kita tercinta, yakni Habibana wa Nabiyana, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pada keluarga, para sahabat, para atba tabi'in hingga sampai kepada kita. Semoga kita dapat berkumpul bersama di surganya Allah Subhanahu wa taala. Hadirin jamaah rahimakumullah, Pak Iwan sering nge-share man salak at-thariqon yaltamisu fi ilman sahalallahu thariqon ilal jannah. Jadi dina seran eta sing saha jalma anu melangkahkan kaki pergi ke majlis ilmu, maka oleh Allah akan diberikan kemudahan menuju jalan ke surga. Artinya orang yang menuju jalan majlis ilmu, orang yang menuntut ilmu, jangan dituntut ya, karena ilmu tidak berdosa. Apa tuh ya? Mencari ilmu ya, tapi dah teu leungitnya dicari ge. Naon atuh? Pokona mah ngaji gitu. Nah, ku Allah bakal dimudahkan jalan menuju surga. Hati yang tercas
batu baterai atau HP yang selalu dipakai henteu dicas akan semakin lama makin lama akan mati. Tapi HP yang selalu dipakai kemudian dicas pada waktu-waktu tertentu maka akan penuh kembali. Logisnya seperti itu. Logisnya seperti itu. Pak Ustadz, apan dina HP ge loba, dina YouTube loba pengajian, tapi tidak menggerakkan kaki kan? Hanya sekedar terlihat saja kakinya enggak melangkah, begitu, enggak menjadi amal, sugan gara-gara abi meda osok Pak Ustadz tara ka masjid oge, osok pengajian dina YouTube, tapi ka masjid eueuh. Nah kan nu penting nama ada gerak langkah kaki ngalengkah ke masjid. Jadi amal gitu. Jadi ngajina jadi amal. Atuh komo teu ngaji. Maka dina riwayat Imam Al-Baihaqi kun aliman au muta'alliman au mustami'an au muhibban wala takun al-khamisata. Jadilah engkau aliman, pengajar, guru. Ya, guru untuk anak-anak, guru untuk istri, guru untuk keluarga, mengajar. Ngajarkeun sholat kanu jadi anak, wajib berdoain ke orang tua. Bapakna utamana. Ngajarkeun ngaji, anak nggak bisa ngaji, baca Quran, wajib ke orang tua. Ngajarkeun ngaji, huruf hijaiyah, abajadun hawajun, kanu jadi anak, lain kewajiban orang lain. Tapi kewajiban kolot. Kewajiban kolot, lamun anak teu bisa ngaji, teu dipapatahan ngaji ku kolotna, dorakana kolotna. Dapar duain eta mah wajibna. Bisi majarkeun lain kewajiban. Dosa mun teu ngajarkeun dosa. Dosa mun teu ngajarkeun kan jadi anak jahil, bodoh, teu bisa maca Quran, teu dititah ngaji ku kolotna, teu diwurukan ku kolotna, ulin diantep bae, teu pernah digamreng digaplek kudu jadi kolotna, maka nu doraka kolotna. Tah kudu apal nepi ka dinya. Eta teh kewajiban kolot, jadi lainyeun budak hungkul. Ngadidikna agamana, maca Qur'anna, salatna, wayahna, eta mah kewajiban anu jadi kolot. Cenah kolot teu aya kamampuan, abdi mah da teu bisa. Ka budak ngajarkeun ngaji, sieun salah panjang pondokna, da teu bisa makhorijul hurufna, kan aya lembaga pangajian, disakolakeun, dikadiniahkeun, aya oge nu dikapasantrenkeun, keur naon rek mekelan hirup budak supaya bener. Hirup budak supaya bener. Dambekelan ku duit mah teu saeutik, gara-gara harta warisan, gara-gara duit loba, anak tidak mandiri, tungtuna hartana beak, hirupna sakacamplung, banyak contohna. Tapi lamun dididik ngarti kana agama, ngarti kana adab, ngarti kana jadi orang tua, anakna soleh. Teu ari beunghar mah, tapi anak teh bager, teu paya picarekeun, eta ge sarua. Lumayan daripada teu pernah nitah sama sekali. Teu pernah ngajarkeun sama sekali. Kun aliman, jadilah orang yang mengajar. Abdi mah da teu bisa. Da teu pernah masantren, ngaji kitab teu pernah. Kemudian nyorogeun kitab oge teu pernah. Aomu ta'aliman atuh jadi anu pembelajar sepanjang hayat, long life education. Dari mulai dia lahir sampai dia wafat, sampai sebelum ajal datang, kewajiban mencari ilmu,
kewajiban menambah ilmu, kewajiban belajar tidak pernah berhenti. Rasulullah pimpinan perang ngangger ngajar ka santrina anu 400 ahli sufah di Raudhah, ka para sahabat ngajar. Para sahabat pedagang, Abu Bakar pedagang, Umar, Utsman saudagar, dia ngaji juga, pedagang juga, sibuk dia, sibuk. Rasulullah lebih sibuk, ya perang, ya dagang, ya ngurus santri. Itu Rasulullah. Muta'aliman, pembelajar. Makanya dari mulai playgroup, Raudatul Atfal, RA, PAUD, sekolah KSD, teh budak teh jadi pembelajar diajar. Jadi kalau tidak pengajar maka pembelajar. Abdi mah da geus teu otak geus teu mampu, pikir oge geus teu bisa mikir, hayang anu ringan-ringan bae. Maka pembelajar. Henteu jadi pembelajar, mustamian, pendengar setia. Pendengar setia. Aya majelis ilmu di mana we pendengar setia, mendengarkan kajian, nambah ilmu, nambah cahaya, nambah amal. Mustamian, jadi pendengar. Di masjid, majelis ilmu di mana we didongkapan pendengar. Teu kaboro ari kudu unggal poe mah atuh saminggu sakali dina hadis subuh. Misalkan jadi pendengar, nu ngajarkeun atau jadi pelajar, pembelajar atau jadi pendengar. Pendengarna oge di majelis ilmu mah didatangi ku malaikat, huffat bihimul malaikat. Tah di dieu teh malaikat teh ngariung. Huffat bihimul malaikat. Tadi henteu tahajud, maca istighfar oge henteu, maca Quran. Jam 4 itu geus raeng kan ya ibu-ibu, jam 4 tos raeng di dina speaker aya anu maca Quran, itu teh luar biasa. Tos ka kuping jam 3 aya anu adan awal, itu teh geus ngingetan luar biasa. Sabab di malam-malam itulah rahmat Allah turun mencari siapa di antara umat-umatku yang bangun dari jam 2, bagusnya jam 2. Jam 2, jam 3, mun jam 4 mah geus kaberangan. Lamun datang ka pasar, datang ke pasar ujung burung mah eta teh di pasar teh si dagangan teh tos pada seep. Kitu jam 4 teh. Jadi di jam 2 teh geus wiridan, geus maca Quran. Itu teh ku Allah bakal datang malaikat rahmat, amere rezeki ditangtukeun jeung si anu. Jam 4 mah geus rada leuir teuing sebenarnya mah. Jadi waktu malam teh dipake jang tirakat. Ngadeketkeun diri ka Gusti Allah, sabab di waktu malam itulah turunnya Quran. Di waktu malam Lailatul Qadar gitu. Di waktu malam malaikat rahmat mencari siapa orang yang sedang bangun. Di waktu malam ada tahajud, maqamam mahmuda, ku Allah diangkat derajatna. Itu di waktu malam. Jadi malamnya jangan dihabiskan begadang tanpa baca Quran, tanpa wiridan. Anak hayang soleh didoakeun henteu. Bangun di waktu malam oge henteu, ongko hayang soleh. Anak hayang sukses karirna, pangna disakolakeun ge aya harapan meureun isukan lamun geus sakola mah. Anak teh bisa ngajait, ngangkat harakat derajat martabat orang tua, didoakeun ge henteu di waktu penting. Eta teh sarua jeung berharap anu susuganan. Anu hasilna teh nya mudah-mudahan. Anu hasilna teh nya meureunan atuh sugan we, encan pasti. Nah, maka penting mustamian pendengar. Muhiban henteu jadi pendengar mah di majelis teh teu datang, muhiban pecinta. Pendukung, aduh da abdi mah rumasa teu bisa, arek dieusian bae sodakohna. Arek dieusian bae nu mere caina, arek dieusian bae anu mere sugan we kabarokahan, rezekina dipake sodakoh jang eta pangajian.
didukung hartana gitu kan, hartana jang naon jang pengajian, maka eta ge sarua termasuk anu ku Allah muhibban. Muhibban yang mencintai. Jadi tidak mesti bentuk cinta itu kan ada perjuangan, ada pengorbanan. Hadir mah henteu, tapi eta koropak teh dieusian bae. Hadir mah henteu, tapi tuangeunna hadir bae. Naon sababna? Aduh hampura da abdi mah nuju sibuk, abdi mah nuju di luar misalnya. Tapi aya. Eta ge sarua muhibban. Nah, yang tidak boleh itu wala takun al khamisata, ulah jadi anu kalima, ngajarkeun ngaji henteu, diajar henteu, mendengarkan oge henteu, cinta oge henteu, ngadukung henteu, mu aya kalah ngabuli, nu aya kalah ngalelewaan misalna. Wala takun al khamisata, ulah jadi anu kalima, patahlak rusak. Maka lamun anu kalima jadi anu kalima, ngajar henteu, diajar henteu, mendengarkan oge henteu, ngadukung kana pangajian oge henteu, nu aya oge bahkan kalah di lelewaan misalna, patahlak rusak eta mah. Rusak. Da hidup mah diatur ku agama, diatur ku Quran, diatur ku hadis. Maka lamun ikut karena aturan Allah Quran jeung hadis, insya Allah tenang begitu. Gening loba kasinggungan, gening loba loba kasinggungan misalnya kanan teu jelas, di mana itu di tengah jalan, di sisi jalan, mun di sisi sakali, lamun rek di jalan tarik lompat sakali. Di kanan rek di kiri, ulah di tengah-tengah ka ditu henteu, ka dieu henteu. Orang ngomongan, orang ngasihati, kasinggung. Nah, patahlah maka rusak. Jadi lamun henteu nu opat rusak. Aya anu opatanana oge aya, ya pembelajar, yang ngajar, ya pecinta, ya pendengar, ya termasuk anu opatanana aya dina diri seseorang dari dulu juga sudah dicontohan. Umar, Utsman, hartana kalau perang 200 kuda, 1000 kuda. Harus umat muslim itu menjadi kaya raya. Untuk apa? Mendukung perjuangan di dalam menegakkan agama Allah Subhanahu wa taala. Kalau tidaklah Rasulullah berkumpul dengan sahabat dengan berbeda-beda itu, boleh jadi bahwa perjuangan itu perlu pengorbanan, perlu jihad, perlu kesungguhan, perlu keseriusan. Nah, hadirin jamaah rahimakumullah, ini penting diutarakan, ini wajib diutarakan agar kita paham, ngerti begitu. Selanjutnya, hadirin jamaah rahimakumullah, sebagaimana di dalam tema bahwa kita itu hari ini akan mengkaji berkaitan dengan syariat, berkaitan dengan tarikat, berkaitan dengan hakikat, dan berkaitan dengan ma'rifat. Secara sederhana, syariat itu mengajarkan kita untuk berbenah diri. Tarikat itu mengajarkan kita untuk mampu mengenal diri. Hakikat itu mengajarkan kita untuk berserah diri, dan makrifat itu mengajarkan kita untuk mengenali sejatinya diri. Syariat dikerjakan oleh tubuh, tharikat dikerjakan oleh hati, hakikat dikerjakan oleh jiwa, dan makrifat dikerjakan oleh rasa. Orang yang hanya ibadah hanya dalam makom syariat hanya akan menyembah kekosongan. Orang yang ibadah dengan makom tharikat, maka ia akan mengenali siapa yang ia sembah. Orang yang hanya ibadah dengan makom hakikat, orang yang ibadah dengan makom hakikat, maka ia akan sampai kepada apa yang ia sembah, usul ilallah.
Orang yang ibadah dengan makom makrifat, maka ia tidak ada lagi penghalang antara dirinya dengan yang ia sembah. 4 istilah tadi mungkin tidak akan habis satu kalam satu kajian. Tetapi bahwa keempat-empatnya itu adalah makom di mana yang harus kita tempuh untuk bisa kita kembali kepada Allah. Kembali kepada Allah itu bukan ketika nanti wafat. Kembali kepada Allah itu dari sekarang ketika kita hidup. Kalau sekarang sudah tahu jalan kembali kepada Allah, maka nanti juga akan tahu. Sudah wafat pun akan tahu jalan kembali kepada Allah. Kalau dari sekarang tidak tahu jalan kembali kepada Allah, maka nanti wafatnya tersesat. Jadi mengetahui jalan kepada Allah harus dari sekarang. Nah, syariat itu kan adalah hukum-hukum lahiriah. Jadi syariat itu hukum, syariat itu aturan. Yang aturan itu dilakukan oleh fisik. Ibu sholat ngangkat tanganna sakumaha nu dibaca naon, eta teh syariat, menjalankan aturan. Sholat 5 waktu, mulai takbir dengan niat Allahu Akbar, bacaan sampaikan ke akhir salam. Ada aturannya, sujud ada aturannya, ruku ada aturannya, wudu ada aturannya. Tah eta teh syariat, eta teh hukum, aturan. Nah, yang mengatur apa? Yang mengatur ibadah badan, ibadah fisik. Itu ibadah fisik. Jadi dohir dan nampak, sodako itu ibadah fisik, haji itu ibadah fisik. Itu adalah syariat, diatur. Jadi dengan demikian bahwa syariat itu mengatur untuk bisa berbenah diri. Wudu ada aturannya dari mulai niat, membasuh wajah, kemudian tangan, kemudian kepala, kemudian kaki. Kan itu teh ada aturannya, tertib aturan. Tertib aturan mengatur fisik, itu syariat. Kalau di jalan ada lampu yang merah, maka kita berhenti. Kalau lampunya kuning sudah siap-siap. Maka lamun lampu atas hejo baru nyebrut berangkat digas. Kira-kira lamun lampuna merah urang ngegas wae, cilaka moal. Cilaka. Sabab urang melanggar aturan. Ayeuna aya hak orang lain dikorupsi, cilaka teu dirina, cilaka, nabrak aturan, berem kuduna berhenti, lumpat wae nabrak aturan, cilaka. Tah syariat teh ngatur supaya dohirna teu cilaka. Motor ikut aturan teu tabrakan, mobil ikut aturan di jalan teu tabrakan. Geuning loba nu cilaka rata-rata tidak mengikuti aturan. Cek aturan kudu 80 km per jam. Ieu 200 km. Akhirnya cilaka sorangan. Jalan bulak belok ngebut bae. Nah, cilaka. Tah hukum teh syariat teh ngatur dohir kita supaya tidak cilaka. Wajib sholat supaya nonton cilaka dohirna anu nampak we dohirna. Hadirin jamaah rahimakumullah, dan syariat ini dikerjakan oleh tubuh. Yang mengerjakan syariat ini adalah tubuh. Tangan Allahu Akbar, ngeretan kuku sunat, itu syariat. Cukur rambut sunat, diakikahi itu sunat, itu syariat, itu aturan. Yang dohir mengatur tubuh ini.
mengatur tubuh. Bersodakoh dengan yang lain, itu yang mengeluarkan adalah tubuh. Itu adalah syariat. Dikerjakannya oleh tubuh. Setiap perbuatan amal ibadah yang dikerjakan oleh tubuh, tahajud, duha, maca Quran, salah sahijina, itu adalah syariat namanya. Jadi hukum aturan yang dikerjakan oleh tubuh. Tetapi hadirin jamaah rahimakumullah, lamun orang hanya sekedar sholat, bener bacaanana, bener maca takbirna, bener gerakan ruku jeung sujudna, bener hungkul. Secara sanad hungkul cek piki, maka cek piki eta jalma geus cupar kawajiban. Sabab syariat ngaturna sah dan tidak sah. Oh, salat nasah, naon sabab nasah? Syarat jeung rukunna geus dilakukeun. Syarat rukunnya sudah dilakukan, maka sah. Jadi syariat mah keputusannya sah dan tidak sah. Wudunya betul, sah. Sholatnya betul, sah. Artinya status perbuatan amal ibadah seseorang sudah benar secara aturan. Itu kan lamun mengidentifikasi sesuatu, kenapa ini bangunan ini bisa roboh, itu kan dicek spesifikasi. Nah, kenapa jalan itu yang mestinya 7 tahun dari anggaran, tapi ini baru 3 bulan sudah nyenglet lagi sama air. Itu kan boleh jadi karena spesifikasinya tidak sesuai dengan aturan. Berwudu membasuh wajah. Oke, berwudu membasuh wajah. Jadi wajah itu dari mulai manabitis syari, tempat jadinya rambut, tarang teh nepikeun kana dagu. Yang dibasuh wajah. Wajah itu muka. Orang sering mengkinclong-kinclongkan wajahnya. Tara aya nu di skincare tonggongna, aya Bu tara. Tara, tapi wajah di skincare. Naon sabab eta muka. Wajah muka. Termasuk bukan hakikatnya kan. Aduh, kan hakikat saeutik. Maknanya bahwa yang dibasuh wajah itu dibersihkan. Dalam kehidupan kita yang harus dilihat itu wajah rumah kita, wajah halaman kita, wajah jalan kita juga dibersihkan. Jadi maksudnya lain hanya sekedar membasuh muka anu ieu kudu bersih kudu kinclong, eta tingali dihareupeun teh kan aya mata, eta aya sampahna pindahkeun kana tempat sampah. Eta solokan nyocokan. Jadi we banjir nu kuduna cai teh ka jalan, tapi ieu mah karena solokanna teu dikeduk, jadi we banjirna teh ka jalan. Sabab kuduna ka solokan. Tah tingali wudu teh kadinya maksudna. Membasuh wajah teh maksudna kadinya. Lihat wajah halaman kita, bisi aya bala. Lihat wajah halaman kita, bisi aya sampah. Kalau selama ini orang mengatakan dosa, lamun ayeuna nembong-nembong orat. Orang boga orat, kemaluan, ditembong-tembong ka batur dosa teu? Dosa. Sama buang sampah tidak pada tempatnya juga dosa. Hati-hati. Sebab di dalam Islam itu hablum minallah, hablum minal alam, hablum minanas, kategorinya sama. Hati-hati buang sampah sembarangan, solokan, nyocokan diantep, geus pinuh diantep we. Akhirnya
jalan jadi rusak, kan begitu. Dosa eta dibiarkan, wudu teh kadinya, membasuh wajah teh kadinya. Bukan hanya sekedar membasuh wajah, wajah depan rumah kita, wajah solokan kita, wajah jalan kita, wajah lingkungan kita, itu juga sama, kudu dibersihkan, ada haknya. Tanah ada haknya, tubuh ada haknya, jalan ada haknya. Itu berdosa buang sampah, termasuk ngehalangan batur ngaliwat ku urang kehalangan. Sama, itu juga dosa. Kendaraan urang ngahalangan batur rek ngaliwat harareseun, sarua dosa eta oge. Tapi kita mah tidak pernah merasa berdosa. Naon sababna? Sense of sense tidak ada, sense rasa itu tidak ada. Sebab selama ini hanya sekedar nguruskeun kumaha carana bisa menang duit, kumaha carana menang kipaya. Sementara rasa jeung Allahna eueuh, rasa jeung manusianya tidak ada. Nah, ini penting. Tahu kita kebersihan tapi kotor diantep wae. Kan tidak begitu. Membasuh wajah, mata dibasuh, itu kan mata dibasuh. Tah mata teh lihat depan rumah kita, lingkungan kita, jalan kita, depan rumah kita, itu wajah. Membasuh wajah, matanya, matanya. Itu syariat, itu syariat. Itu syariat. Kalau orang sudah sadar hukum, nah ada ini. Darkum sadar hukum, insya Allah tertib, aman. Moal aya pacengkadan satu dengan yang lainnya. Gara-gara egosentris, gara-gara ego sendiri, atau ego kepentingan pribadi. Moal aya. Kalau sudah taat aturan, syariatna we dijalankan. Secara hukum, syariatna dijalankan aman. Aman, selamat. Secara hukum jika tadi lamun kurang lampu merah berhenti saja, jangan maju terus, maka insya Allah aman. Itu syariat. Mengatur tubuh, mengatur lingkungan, itu syariat. Menjaga lingkungan, itu syariat. Kalau berdosa yang lain, membuang sampah sembarangan pun berdosa. Meringankan jalan kepada orang lain adalah pahala. Memudahkan orang lain adalah jala. Pungut sampah di lingkungan kita juga pahala. Membersihkan lingkungan kita juga pahala. Membersihkan depan rumah kita juga pahala. Supaya henteu nyocokan solokan-solokanana. Supaya henteu banjir. Itu teh pahala. Lamun ayeuna membuang sesuatu karena sampah itu bukan pada tempatnya, sama berdosa. Hati-hati ngahesekeun kana rejeki, nyusahkeun kana barokah, nyusahkeun kana lingkungan, nyusahkeun ke diri sendiri. Itu teh gara-gara hal sepele, tapi tidak dianggap dosa, berdosa. Nah, kalau orang yang hanya menyembah ibadahnya hanya dengan syariat, akan menyembah kekosongan. Atuh keur naon salat teh, kan begitu. Kunaon sedekah teh, jang naon sedekah teh. Kalau hanya sekedar sebatas mengandalkan fisik, memperbaiki fisik, tidak ada tujuannya, maka kenalilah yang kedua adalah thariqat. Thariqat ternaon? Thariqat butuhna adalah supaya urang khusyuk soson-soson di dalam menjalankan syariat, di dalam menjalankan penyembahan. Sedekah itu kan nyembah untuk Allah. Membantu orang lain kan itu untuk Allah, berbuat baik untuk Allah. Salat itu kan berbuat baik untuk Allah, karena Allah. Baca Quran berbuat baik untuk Allah. Ngaji berbuat baik untuk Allah. Oleh karena itu, supaya kita tidak menyembah, menghambakan, memberikan sesuatu kepada sesuatu yang kosong, maka kita perlu mengkaji yang kedua untuk supaya mengenali siapa yang kita sembah. Kalau kita dzikir,
la ilaha illallah. Siapa di balik nama la ilaha illallah? Mengenal dia. Kalau kita masuk pada makom ini, maka kita akan mengenali siapa kita, siapa dia. Kita makhluk, dia khalik. Jadi berdua orang ibadah teh hati-hati. Jadi kalau dalam beribadah teh aya diri orang, aya dia Allah. Lamun salat aya orang, aya Allah. Lamun orang sedekah aya orang, aya Allah. Gitu. Lamun ayeuna urang ngabantu batur, aya urang, aya Allah. Tah urang ngabantu batur teh untuk dia. Urang salat teh untuk dia, untuk Allah. Dengan belajar nanti thariqat, maka kita akan mengenal siapa yang akan kita sembah. Siapa yang kita tuju, untuk siapa berbuat ini. Kalau kita ngasih jajan ke anak, maksudnya kan supaya anak jajan. Kalau kita membiayai anak, memberikan biaya untuk sekolah, kan itu untuk anak supaya bisa sekolah. Secara lahiriah itu sudah benar secara syariat, secara hukum kewajiban kolot kan jadi budak. Tetapi tidak hanya sampai di situ, tetapi ada yang dituju siapa? Yang dilakukan ini untuk dia, untuk Allah. Allah memerintahkan kita untuk mengurus anak, Allah memerintahkan kita untuk mengejar anak, Allah memerintahkan kita untuk memberikan kifayah kepada anak, kita ngasih ke anak syariatnya benar, tapi yang kita kasihkan, yang kita lakukan atas dasar dia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi tidak melakukan kekosongan, maka kalau sholatnya dalam kekosongan syariat saja hampa, sholatnya rutinitas deh gitu, rutinitas. Tidak ada rasa sambung diri dengan dia. Padahal kita sholatnya untuk dia, untuk Allah. Kita melayani suami itu adalah untuk Allah. Kita memasak untuk keluarga adalah ada dia, untuk Allah. Untuk Allah. Nah, kalau kita sudah menyembah kepada Allah, masuk pada makom thariqat, maka kita akan mengenal Allah, siapa dia. Bagaimana caranya? Man aropa nafsahu faqad aropa robbahu. Kenalilah diri orang. Orang teh nusaha. Diri orang teh siapa? Diciptakan teh kumaha teh mimpi hirup engke maut. Oh, aya kewajiban. Ingat kewajiban teh syariatna dilakukan untuk siapa? Untuk Allah. Nah, tungtung akan balik deui ka Gusti Allah. Hadirin jamaah rahimakumullah. Dan ini yang thariqat ini dikerjakannya oleh hati. Jadi dikerjakannya oleh hati, bukan oleh yang lain. Jadi ada amal dohir badan, aya amal kolbu, aya amal kolbu. Jadi amal teh kudu ngarangkep dua nana, karena kita yang kaji baru dua. Kudu ngarangkep dua nana, amal dohirna aturan nana sing bener. Baca Fatihah, ruku, sujud, sodako, zakat, bantu orang, bantu tetangga, itu sudah benar aturannya. Secara fisik, secara dohir. Tetapi bahwa itu dilakukan itu ditambah dengan rasa. Rasanya untuk siapa? Ayat kolbunya untuk Allah. Nah ini mah ketika melakukan itu, kolbu kita mah untuk Allah. Ya Allah, saya sodako karena engkau. Ya Allah, nah itu pegawaian hati. Saya sholat ini karena engkau, ya Allah. Nah itu hati. Ya Allah, saya baca Quran karena engkau. Ya Allah, saya memberikan nafkah untuk anak istri karena engkau. Ya Allah, saya melayani suami. Ini adalah karena engkau. Jadi karena Allah. Dan karena Allah itu perbuatan kolbu. Jadi yang dilakukan tidak akan ada kehampaan, tidak akan kekosongan dalam ibadah syariat. Kalau kolbunya jalan. Dua-duanya jalan. Nah, jadi nyambung. Maka lamun kitu amal ibadah yang duniawi bisa masuk amal ibadah ukhrawi. Nah, itu yang dimaksud hayatuna kulluha ibadah dohiriyah, ibadah syariah, ibadah qalbiyah, ibadah hati. Ibadah hati itu thariqat, ibadah syariat
ibadah dohiri, ibadah dohiriyah, badan kita itu adalah syariat. Hadirin jamaah rahimakumullah, ini baru dua pun belum begitu lengkap. Maka hadirin jamaah rahimakumullah, sedikit demi sedikit karena kita akan kembali dan pulang kepada Allah, kita akan wafat dan mati lagi, akan kembali kepada Allah, maka segera kenalilah Allahnya dari sekarang supaya nanti di akhirat diaku ku Gusti Allahna. Lamun di dunia teu wawuh engke ge moal wawuh. Ketika kita teu wawuh jeung seseorang, maka selamanya kita juga tidak wawuh, tidak kenal begitu. Kalau tidak pernah kenalan dong atuh ka masjid. Kenalan dong datang ke majlis taklim, kenalan dong dengan Allah pengajian malam Jumat. Datanglah ke situ supaya nanti Allah kenal, oh si anu. Kan ku malaikat di absen ke. Disebutkeun tah nu ngaji teh si anu. Ku malaikat disebutkeun. Atuh lamun urang ke di akhirat teh disebutkeun, geuninganan urang mah eueuh. Pengajian eueuh gitu. Kerja bakti eueuh gitu disebutan teh ku Gusti Allah teh ulah mikeun ka eueuh dinu kabehanana. Naon wae amal ibadah nu sakirana urang barakali ke diri ka Allah maka lakukanlah. Hadirin jamaah rahimakumullah, itulah yang disampaikan pada kesempatan ini. Bahasanya masih panjang tetapi secara global dan dasarnya sudah kita dapatkan. Hadirin jamaah rahimakumullah yang selanjutnya, marilah kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Bismillahirrahmanirrahim. Ala hadiniyah wa ala kulli niyatin shalihah. Al-Fatihah. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfir lana. Amin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ajma'in. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma ighfir ummata sayyidina Muhammad. Allahumma arham ummata sayyidina Muhammad. Allahumma astur ummata sayyidina Muhammad. Allahumma ajbur ummata sayyidina Muhammad. Allahumma aslih ummata sayyidina Muhammad. Allahumma ihfad ummata sayyidina Muhammad. Allahumma afi ummata sayyidina Muhammad. Allahumma ighfir ummata sayyidina Muhammad maghfiratan ammatan ya rabbal alamin. Allahumma farij an ummati Muhammad farjan ajilan ya rabbal alamin. Allahumma akrim hadhil ummatal muhammadiyah bi jami'i awaidika fid darain ikraman liman ja'altaha min ummatihi sallallahu alaihi wasallam. Rabbana ighfir lana wa liwalidina warhamhum kama rabbayana shighara. Allahumma ja'al dzurriyyatana sholihan ajilan akilan hasinan kamilan barikan fi hayati fi kulli umrihi. Yassir lana umurana wa la tu'assir alaina fa inna tayassara asir ilaika yasir. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah.